بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مسبة جلبة الدبء وندا بك دنتال مؤسسة العلامة صالح العمري on fo mon on salminama on hiwrama ngol ɗo hiwrangol islam ɗum woni wi'ugol ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. hande e nde ɗo ñalande talatare e nder nduɗo lewru suumaye shahrul khayri wal baraka shahrul itqi min an-niran. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا الصيام والقيام والصدقات وأن يبارك لنا في علمنا وأن يتقبل منا دعواتنا. هري هند بعون الله عز وجل درس من هنو سيرتي إكو ووي كون سيدا waɗi noon e nder ko wonɗen kon jangude nde ɗo deftere al usulu thalatha wa adillatuha en gayni muqaddima arano on wono yewtirnoɗen noon ka fuɗɗorde windande meɗen wonde a cheikh mouhammad bin abdul wahhab rahimahullah fiyoɓe hewtu e ɗiɗo usulji tati wiyete wonɗi tawde ko kanji woni mbuso nde ɗo deftere en yewtuno ka fuɗɗorde windande meɗen ka darsa arano wonde hiɓe waɗani ɗin ɗon usuluji daɗɗanɗe tati e daɗɗande arandere nden ɗum woni ko janguɗen kon ɗo ko feƴƴi ko innete kon al aslul awwal al ilm وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. مسألة إمّ وني العمل به، مسألة تمّ وني الدعوة إليه، مسألة نيم وني الصبر على الأذى فيه. ونو تمّنديرنون إنّون شرح إفنسي تندي كو يوندري إديدو مسألة جي ني. haray ɓayti en timmini nden ɗo daɗɗande no woodi ko hikki e ɗum ɗon wonata e nder yewtereji ko yewtuɗen kon ton hino woodi ma'lumat e fawaida muhimma yambaghi li talibi al-ilm an yaqifa alayha. hino ton ɗen toɓɓe ɗe ardinno ɗen ka fensitande ɗum woni ka sharhu ɗe tawata e yi'ande meɗen e yurnitande men wonde talibul ilm hino hani darade e hoore ɗen ɗon toɓɓe o daro e dow majje darande faamugol e faaminagol e hunjagol e manditagol ko woni e ɗen ɗon toɓɓe. haray noon walillahi alhamdu wa bi ni'matihi tatimmu salihat en wawuno moɓugol yoga e ɗen ɗon toɓɓe en wiyata fof kono yoga e ko tanƴini ɗen no ɓuri e himmude talibul ilm ardin ɗen ɗum e ɗiɗo kaydiji ɗiɗi waɗan ɗen ɗum inde ma'lumat wa fawaida muhimma tata'allaqu bil muqaddimati al ula. hara ɗiɗo naforeji ko yowondirɗi e muqaddima arano mo janguɗen on. haray ka ardingol ɗi en waɗuno ɗi ala tariqi su'ali wal jawab e none landagol jaabo. haray ɗon ko torondirɗen sifa ɗiɗo ma'lumati ji ɗiɗo fawaid ji haray si tawi woni ɗi hewtima an oɗo talibul ilm ara nun ko hanuɗa wadde
e no hanuɗa jogitorde ɗum ɗo ko yahugol ka cyber imprima ɗiɗo kaydiji ɗiɗi ɗi woni e sooke ma. Ka imprimugol yetoɗa ɓe waɗu couleur hara ɓe waɗali noir sur blanc. Si ɓe waɗi noir sur blanc goɗɗum ngo yaltoyta ton no laaɓiri sabu hino waɗa couleur ka asle. Haray si tawi woni a yaltiniɗi en couleur haray wakkiloɗa janga ɗiɗo hunjoɗaɗi maîtrise a ɗiɗo maîtrise anaɗi hoore ma. Hara accirali ɗum ɗo goɗɗo ma a habbaki ko goɗɗo go dartintama fi ɗum ɗo an tigi e tannoɗa hoore ma wawaɗi ko naforeji no yewtirnoɗen noon ka darsu meɗen yani kitabul qawaid al arba wonde sifa ɗiɗo piiji ko ɗum ɗo wiyete gandal a moɓidiray seeɗa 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 ha ñande goo tawa yani fondo on o yaajani piiji ɗi moƴƴa wono ɓe wi'irta noon yani mataran hatta takuna bahran. Idan السؤال الأول لندل أرنانجل متى توفي الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. قال دو لندل هنجل همي طالب العلم ودي كهيوي متنوجي ونادي جنجي دي هنده كهيوي دفت شرحة دي هنده سانداري أتوي هنو يوندري دفت أودو شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. وكذلك كيوتي ريجي كحواروجي piiji buy hino jonna nafoore andugol ta ilmu tarikh on ko honde tuma kaarijo woni ko feƴƴini wiɗen mata tuwaffiya cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ko honde tuma cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab feƴƴini. Aljawabu tuwaffiya cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah sanata 60 wa 200 wa alfin lil hijra. ɗum woni 1260 lil hijra. cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ko ɓe feƴƴini ko hitande wulure e duuɓi temeɗɗiɗi e duuɓi jeego firgu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. haray koye nden hitande woni ko ɓe feƴƴini. su'al landal ɗimmal ngal hal ta'lamu asla wa masdara hadihi risalati min as-sunnah. landal ɗimmal ngal ko ɗum wonata yalli an oɗo talibul ilm hiɗa andi ko honto woni lasli e tubbode oɗo risala mo cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab windi ko honto woni lasli ɗum ɗo ka sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. yalli ɓe windi tun ɗum ɗo fihi ɓe wawi windude ma ɓe yiɗi windugol ka ko gandal ittangal ka diina ka sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. aljawabu jabagol ngol aslu hadihi risalati wa masdariha. lasli oɗo risala e tubbode makko qawlu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam fi sahihi muslim min hadithi al-abbas bin abdilmuttalib radiallahu anhu. lasli oɗo risala ko ka nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki ɗon e hadith arɗo ka sahihu muslim ko filli ɗum ko bappa nelaɗo al abbas ɓiɗɗo abdulmuttalib mo yarloyi allah woni e muɗum. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maki dhaqa ta'mu l iman meeɗi dakamme liman man radiya billahi rabban kala on yarliɗo allah jooma makko wa bil islami dinan o weltori yo taw hara ko l'islam won diina makko kan wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam rasula o weltori tawde ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni nulaɗo makko. yani kala neɗɗo tawɗo ɗiɗo piiji tati no welamo ka nder wonki makko taw so ɗiɗo so anditi ɗiɗo ɗum o heɓay welwelo ka wonki makko ma walla o eto ha wonki makko ko yiɗa ɗiɗo piiji tati yiɗa allah weltoramo yiɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam weltoramo yiɗa oɗo l'islamu weltoramo tawa sa anditi fi ɗiɗo tati ɓernde ma nende wewlay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki ɗum ɗon haray ko mande jeeya ɗum e iman. idan no ari e riwaya go ka sunanu tirmisi
kanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallama nabiya, yani nokkugo wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallama rasula, nokkugo wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallama nabiya. ɗiɗo hino ari ka yani ka sunnaji. ngol ɗo konngol o raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallama nabiya. ɗe gandini lanɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo woni ko o noddi e muɗum, o rerɗini wonde yen wolu ɗum ɗo batte noddinadu kala ko ɗum wiide wa hiya allati nadaba rasulu sallllahu alayhi wa sallam an tuqala ba'da kulli adan, ko ɗum nelaɗo rerɗini yo wowle batte noddinadu kala, fataqul wi'a si a nani sallijo lanni noddinde inna wa ana ashhadu an la ilaha illa allahu anna muhammadan rasulullah raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallllahu alayhi wa sallama nabiya. idan ɗum ɗo ko sunna mo hanuɗen jogitagol enen ɓeɗo julɓe gomɗinɓe allahu jalla wa ala. idan ɗiɗo sa daari ko ko ari ɗe hadithaje ɗo, risala al usulu thalatha yalta e nder ɗiɗo tati: andugol allah, andanelaɗo on, andira dina l'islamu ka wondude dalil. idan cheikh mouhammad bin abdoul wahab wona kesum o addamma koko egga ka deftere allah e ka sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, wono ɓangiri noon e ɗeɗo hadithaje selluɗe. su'al landal: ma ta'rifu l ilm, ko honɗum woni ko wiyete kon gandal? al ilmu ko honɗum woni gandal? hina duwa an oɗo talibul ilm hunjagol sifadi piiji ɗiggina, taw hande kadi kala ka hewtuɗa no inne al ilmu fa'lam, yani maɗum no wole fi al ilm, yo taw hara hiɗa andi ma'na al ilm bil ma'na al shar'i aw al istilahi. jawab jabagol ngol al ilmu ko woni gandal wono andirɗen noon en yewtino, wonde karma koɓɓen hino ari yani khilaf no hakkunde maɓɓe, lurral no hakkunde maɓɓe fi ta'rif al ilm. no wodi woɓɓe go wiɓe ilmu ala ta'rif, gandal ɗum ala ta'rif, waɗi ko so tawi woni honno innete ko sa heeɓi gandal non si anda goɗɗum ngo, idan ko gandal ngal andirta goɗɗum, kono a wawata andirde goɗɗum ngo gandal ngal. ɓenni kamɓe ilmu ala ta'rif, walakin karma koɓɓen no eti fi andigol makko honɗum wiyete al ilmu, no jeeya e hawruɓe sawaba e yewtuɓe ɗum cheikh mouhammad ben saleh al uthaymin rahimahullahu ta'ala, nokku kaɓe maki al ilmu ko woni gandal huwa ɗum idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jazima, ko andugol hunde e dow ko hunde nde woni kon e muɗum andande pellital. ɓe maki ko ɗum ɗo innete al ilm. si tawi woni a landama fi hunde tawi ɗa andi no nde woniri noon tigiri, ko alda e sikke, ko alda e waɗugol waham, hara ko no nde woɗiri noon tigiri andirɗa nde, haray a heeɓi gandal nden ɗon hunde. ko ɗum woni idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jazima, andugol hunde no nde woniri noon andande pellital. wa didduhu hino lundo ɗum ɗo nde andande ɗo aljahlu majjede, yani yimɓe ɓen ko ɓe ɗiɗo, ko imma wiyen kaari no andi ma ɗum kaari anda, kaari ko gando ma ɗum kaari ko o majjuɗo. idan en andi ko innete kon gandal ko honɗum. wa didduhu aljahal, ko woni contraire gandal ko majjere. wa huwa majjere nden naw'ani, hinde yahi e noneji ɗiɗi, majjere no yahi e noneji ɗiɗi. annaw'u l awwal, none arano on e majjere aljahlu l basit, ko majjere tosokere nden, ko noni aljahlu l basit karma koɓɓen ɓe makay. wa huwa ɗum adamu l idraki bil kulliya, ko angal andugol hunde nden few. neɗɗon sanga tawi woni o anda hunde few, hande kadi oɗo innete ko o jahilun jahlan basitan, oɗo ko majjuɗo majjere to sokere, waɗi o anda few. landoɗamo hiɗa andi ko wiyete hunde kaari mi anda, hiɗa andi ko hontoni nokkel kaari mi anda few, ɗa andi ko ni kaari, ɗa andi ko homboni kaarijo mi anda, mi yalmo ha hande mi hay gotowol nallan fi makko. idan neɗɗo si o wayi ni haray oɗo ko o majjuɗo, kono ko majjande to sokere woni ko o majji, waɗi o anda hunde few. annaw'u thani, none ɗimmon e majjere aljahlul murakkab,
ko majjere defondirde yani majjere plus majjere ɗum ɗo wiyama wiyete aljahlul murakkab ka lugha arabiya ko on ɗum woni ɗum wa huwa ɗum idraku shey'i ko andugol hunde ala wajihin e none yukhalifu ma huwa alayhi tawa ko none lundiɗo no hunde nden woniri noon none lundiɗo no hunde nden woniri noon ɗum ɗo woni majjede majjande defondirde majjande sowodirde goɗɗo o anda ko innete téléphone landuɗamo inna ene ko honɗum wiyete téléphone o indama ko woni téléphone ko leggal fuɗaygal ka burure margol calɗi rimaygal yani o fuɗɗama sifanade oɗo gogo o anda téléphone immel ngel kadi o anda ko innete téléphone ko ɗum waɗi so tawi woni himo sifade ko ɓaynata kon wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri idan fadhalika jahilun fadribuh idan ɗum ɗo no inne aljahlu almurakkab anda hara anda kadi anda idan talibul ilm no hani sennidirde ɗiɗo ko hakkude ko innete aljahlu albasitu waljahlu almurakkabu wono o hani noon andirde kon ɗum wiyete alilmu wa huwa idraku shey'i ala ma huwa alayhi idrakan jazima su'al landal ما القدر الواجب على المسلم تحصيله من العلم ko embere honɗum waɗɗi e dow julɗo heɓugol e nder gandal so tawi woni en heɗike karmakoɓɓen daiman ɓeynayi en no waɗɗima janngugol sen daari sunna nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam en tawa nelaɗon maka talabul ilmi faridatun ala kulli muslim ɗaɓɓugol gandal ko farilla e dow kala neɗɗo julɗo idan wiɗen no ñanden wonde ko innete kon alwajibu huwa ma la yu'dharu ahadun bi jahli ko innete kon wajibu hunde waɗɗinde ko konko tawata hay e goto jaɓantake ganto majjede ɗum alango ganto wigol ko ɗum ɗo haɗi mi anda la ɗum naka wajib ɗum no wona ka ilmul mustahab e ko nanditatay ɗum kono amma al ilmul wajib gandal waɗɗingal ngal amara ganto wi'ede joni ko ngoɗo ganto haɗi min mi anda ɗum ɗo idan hato jeni e landagol ko honɗum woni ko embere honto konko waɗɗi neɗɗo andinagol ɗum e gandal ko embere honto ɗum foti ko honto waweten tawgol ɗum aljawab jabagol ngol ya talib al ilm kullu ma awjaba allahu alayka fi'luhu yajibu alayka an tata'allamahu hiɗen hani famude enen ɓeɗo talabatul ilm wonde alqadru alwajibu ala almuslimi tahsiluhu min al ilm huwa ko waɗɗi kon neɗɗo andugol embere waɗɗine nen neɗɗo andugol ma walla heɓugol e nder gandal ko tawata kon neɗɗo kala no hani immanade woni gorko woni suddiɗo woni mawɗo woni paykun woni cewɗo woni sembuɗo woni kala wonɗo kala neɗɗo no hatto jini immanagol e nde embere ɗo ɗaɓɓugol gandal embere ɗum ɗo si o waɗali ɗum haray o acci ko waɗɗi bi mana haray himo mari bakkatu angal andugol makko ɗum ɗum noon ko honɗum wonata koko jawabu ɗo kullu ma awjaba allahu alayka fi'luhu kala ko allahu on waɗɗini e dow maɗa gollugol yajibu alayka an tata'allamahu hino waɗɗi e dow maɗa nde andinotoɗa ɗum wa minhu ne jeeya e ɗum ma bayyanahu almuallifu rahimahullah ko karmokojo o wallifiɗo deftere usulu thalatha nden ko ɓangini kon ko inno ɗum al ilmu andinagol o wi'i ma'rifatullahi ko andugol allah wa ma'rifatu nabiyihi e andugol annabajo makkon wa ma'rifatu dinil islami bil adilla e andirgol dinal islamu kan wondude e dalil idan ɗum ɗo yajibu alayka ya talibal ilmi an tata'allamahu wa an tu'allimahu wa an ta'mala bihi wa an tad'u an-nasa ila hada fatasiru mu'alliman lin-nasi al-khair idan hino waɗɗima andinagol ɗum ɗo e andingol ɗum ɗo e noddugol ɗum ɗo e gollitirgol ɗum ɗo idan bi khilafi al-qadri az-za'idi ala ma yahtaju ilayhi al-mu'ayyin aw al-mu'ayyan
no serti e ko ɓeyditoto kon e dow ko neɗɗo hatojini kon e muɗum fa innahu min furudil kifayat haray ko ɓeyditoto kon e dow ko waɗɗima kon yani andinagol gandal e dow piiji ko Allah waɗɗini kon e dow maɗa gollugol waɗe winane kala ko Allah waɗɗini e maɗa gollugol wono juulugol wono horugol wono hajjugol wono honnonete ittugol zakka wono andugol Allah wono andugol nelaɗo wono andugol ko innete kon e arkanul iman ji ɗin andinagol ɗiɗo arkanul iman e oɗo arkanul islam tugale iman ɗen e tugale l'islam ɗen ɗum ɗo ko wajibun wujuban ayniyan yani ko waɗɗande toɗɗinde neɗɗo kala idan ɓaytun no toɗɗi neɗɗo kala andinagol ɗiɗo ko noon kadi no waɗɗi neɗɗo kala janngugol fi ɗiɗo anda ɗi hara o waɗali ɗi e ɓawo gandal amma si on tigui golli e ɓawo gandal haray ɗen andi ɗum ɗon wona ko nafata neɗɗo gollugol hunde e ɓawo gandal muɗum wona ko nafata neɗɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad kala neɗɗo golluɗo gollal ngal mais yamiramo haray ngal ko ruttetegal e joomum joni noon sa naati e gollugol ka anda ko hasi kon yani a gollay joni ko a yamiraka sikka hiɗa yamira tawa a yamiraka ma acca ko yamiraɗa sikka a yamiraka tawale hiɗa yamira kon ɗum addata goɗɗo e ɗum ko majjere nden idan holli wonde no waɗɗi on tigui andinagol amma ko ɓeydi kon e hoore ɗum ɗo ko tawata waɗɗaki on tigui matala wiyen ɗo joni fi janngugol fi waqf janngugol fi yani dewgal yani huwodiral e dewgal e haqqeji kowoni e dewgal janngugol fi e ñawoje wono alhaydu wan nifas wonande gorko janngugol fi yani piiji goo ko nanditata ɗum ɗo haray ɗum ɗo koko ɓeyditi e dow ko waɗɗi kon andinagol ɗum ɗon ko farde kifaya yani no yona woɓɓe si tawi woni woɓɓe andinike haray no wawa yonde woɓɓe goo hay si ɓen ɗon andinaki ɓe heɓata bakkatu muɗum no toon piiji goo ka sharia e ɗi tawata ko ɗi ilmu mustahab ko gandal yiɗangal tawa ko ngal farde ko min furudil kifaya hara ko farde kifaya woɓɓe si andinike no yona woɓɓe kono noon si mofte ɗen fof acci andinagol ɗum ɗon ɓe fof ɓe heɓay bakkatu kono si woɓɓe andinike tawa mo hatojini e muɗum ruttoto e maɓɓe fi heɓugol fensitande e faamu e muɗum haray bakkatu on o wi e dow mofte ɗen wono ilmul mirath masalan wono andinagol fi gandal dondi ko waɗɗi ɗum mofte ɗen fof andinagol kono waɗɗaki goto kala e nder mofte ɗe yon tigui andino wa kadalika no wirɗen ni nane piiji wono fi dewgal wono fi yani piiji ko yowodiri jihadi ma piiji ko yowodiri mahkama ka ñawoje ka justice je ko nantata ɗum haray ko yani ko ilmu mustahab ko gandal yiɗangal si tawi woni woɓɓe andinike ngal ɗon gandal hino yona woɓɓe e nder mofte ɗen idan ko ɗum wiɗen bi khilafi l qadri zaidi ala ma yahtaju ilayhi l muayyan no serti e ko ɓeydi kon e dow kon ko hatojini ɗum neɗɗo hellifa ɗon fa innahu min furudi l kifayat haray ɗum ɗon ko farde kifaya wiyete ida qama biha man yakfi sakata l ithmu an il baqin kon ɗum winnete farde kifaya ko konko tawata si woɓɓe goo daranike yani bakkatu on yanayi hande kadi e dow heddiɓe ɓen tawa ɓe heɓata bakkatu on iwa e maɓɓe su'al landal goo hal tahfadu kalama alcheikh hafid alhakami fi fadli talabi alilm an oɗo talibul ilm hiɗa hunji konngol oɗo karmakojo maketeɗo hafidu alhakami hiɗa hunji konngol makko ko yewti kon fi ɓural ɗaɓɓugol gandal aljawabu naam jawabun hihi si tawi ɗa hunji sa hunjaki wi ala yaqulu rahimahullah karmakojon o maki ya taliba alilmi la tabghi bihi badala فقد ظفرت ورب اللوح والقلم وقدس العلم واعرف قدر حرمته في القول والفعل والآداب فالتزمي واجهد بعزم قوي لا انثناء له لو يعلم المرء قدر العلم لم ينم إذن يا طالب العلم كويو طالب العلم كويو دبو غندل لا تبغي به بدلا وتهيهل نهي هونde acca ɗaɓɓugol gandal
tawattitir ɗaɓɓugol gandal e hay e hunde programme ji maɗin faqad dhafarta andu sa ɗaɓɓi ko nete kon gandal andu a heɓi ko nete kon malore wa rabbi lawhi wal qalami mi wondiri yani Allah jon karamol ngol e alluwal ngal ɗum woni allawhil mahfud ɗum woni wondirgol Allahu jalla wala wattana hilla ɗo moƴƴa cheikh on o wondirali karamol ngol e lawhil mahfud on o wondir rabbul qalami wa rabbul lawhil mahfud haray o masala ɗo en yewtunomo ñande wonde enen en hana wondirde hay hunde si wona Allahu jalla wa ala idan no sella noon ka wondira Allah jon hunde kaari masala wa rabbil kaaba mi wondiri Allah jon suudu kaaba ndon donc Allah woni ko wondirɗa wona suudu kaaba ndon no serti e neɗɗo mo faama diina jahil mine ɗo mi wondiri suudu kaaba ɗum ɗon ko shirk nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki man kana yahlifan falyahlif billahi aw liyasmut mo wondiray yo wondir Allah ma ɗum o deƴƴa amma wondirgol goɗɗum go ko hina Allah ko shirku man halafa bi gayri llahi faqad kafara aw ashrak nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki idan wa qaddis al-ilma wa'rif qadra hurmatihi fi al-qawli wal-fi'li wal-adab faltazimi وماكي وقدس العلم لا يعني مونين فيك غندل كونكيما اتو اندا فالير غندل واعرف قدر حرمته اتو اندا فالير غندنغال honno non andirta valeur gandal ka kongudi ma e ka kuude ma e ka neediji maada fil qawli wal fi'li wal adab faltazimi yani eto jokkitoda ganda ko wonda kon jangude bi maana gollitir ka kongudi ma e ka kuude ma e ka neediji ma yo taw harano yaadi e ko inete kon gandal o inni wajhad bi azmin qawiyyin lan thinaa lahu law ya'lamu al-mar'u qadra al-ilmi lam yanami eto non hebana gandangal ko inete kon azmu jano ko dum woni hebilande mawnude nde tawata wona hebilande to sokere anda wonde si tayno neddo no anduno valeur ko inete kon valeur ko woni kon e gandal o dano tanoko idan ndo ko kongol karmakojo feƴƴinnoɗo ko adi en duuɓi buy yani o accuno ɗum ɗo e gimɗi makko ɗi o yuɓɓi suutuɗen ɗum ɗo e nder majji fi andingol ma andintingol ma oɗo talibul ilm wonde ko jokkuɗa kon wona hunde samakalare ko hunde mawnude ka aduna mawni ka Allahu jalla wa ala ɗum woni ɗaɓɓugol gandal su'al landal goo man huwa al imamu shafi'iyu ko homboni imamu shafi'i enen da'iman ahlus sunna wal jama'a en wole imamu shafi'i imam malik imam ahmad ko homboni imamu shafi'i no hani ka talibul ilm anda ko mbo yete imamu shafi'i inde makko inde baba en makko inde soro makko awdi makko lasli makko honde tuma o jibina honde tuma o maayi no hanani talibul ilm kaw anda ɗum harana ya wontu wolgol imamu shafi'i ñande go goɗɗo indema ene ko honno imamu shafi'i wiyete ina ko imamu shafi'i na ɗum woni inde makko nden honde tuma imamu shafi'i jibina honde tuma imamu shafi'i feƴƴini tawra ɗum ɗo no wondi e nafoore moƴƴa hay ka famugol shariaji diina kan andugol ɗiɗo tawarikhi je no nafa talibul ilm hay ka famugol diina kan waɗi sa andi hunde kaari ko ɗo waɗi hunde kaari ko ɗo waɗi kaari ko ɗo feƴƴinno hande kadi masalaji on ɗon ɗin fof kala ko yowndiri on ɗon sa hawri ko ton woni ko bugitortoɗa ɓawo tariha feƴƴingol makko ngol sa nani kadi hande kadi fi karmakojo goo no wowle mubasharatan a andi ko honde tuma kaarijo jibina a peesindira ɗum ɗon joni e ka oya jibina ɗon anda ko honno ɓen ɗo waduno ɓe wuuridi ka ɓe wuuritali ko honno distance o wonirno hakkude maɓɓe ko shay'un muhimmun jiddan ko hunde marne importance jano idan al imamu shafi'i rahimahullah huwa abu abdillah himo marno geɗal jo wiyeteɗo abdillah o noddira geɗal jo makkon inna abu abdillah muhammad bin idris bin al abbas bin uthman bin shafi' idan kanko inde makko nen ko muhammad baabe makko ko idris heddiɓe ɓen ko soroɓe makko wono al abbas ko soro makko uthman ko soro makko shafi' ko soro makko idan shafi' ko ɗo ni babirawo makko nayaɓo on ko ɗo no woni ko lolliri inde muɗum ndaare dey ko ɗo o lolliri inde muɗum wona imamu shafi'i idan al hashimiyu l qurashi ko hashimiyankejo qurashi yankojo yani koye suudu nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam woni
woni dambe e lasli oɗo karmokojo al-imamu Shafi'i rahimahullah. wulida fi Gaza sanata 50 wa 100 koye nokkure wiyetende Gaza ɗum woni Palestine ko ɗo woni ko jibina hitande 150 woto woffiya bi Misra sanata 40 wa 200 o feƴƴini leydi wiyetendi Masr ɗum woni Égypte kayneten Égypte ɗon hande o feƴƴini ndi leydi ɗon hitande 204 en andi sakkitorde gurdan imamu Shafi'i o yahuno ndiɗo leydi wiyetendi Masr ko ton o sakkiti jannugol o waɗa fatuwaji sakkitorde gurdam makko o feƴƴini ton kadi o wattina ton. idan wa huwa ahadul a'immati al-arba'a imamu Shafi'i non no jeeya goto ko o goto e almamiɓe ɓe nayo alal jami'i rahmatullahi ta'ala yurmede Allah woni e dow mabɓe ɓe fof mabɓe. kon ɗum wiɓen imamuɓe ɗon imamuɓe nayo hertinani ɓe kamɓe tun en aroye ɗum e darsuji men go inchallahu ta'ala ten yalto e darsu men on feƴƴite. su'al landal hal tahfadu hadithan sahihan fi itina'i sahaba bi surati al-asr enengol suratul wal suratul asr hiɗa andi hadise selluɗo sifotoɗo ko honno sahaba ɓen hittinirno fingol ɗo suratul wal suratul asr hiɗa andi on hadith waɗi yani ko janguɗen kon ɗo en taw suratul asr no hitti en taw hingol mari fa'idaji naforeji hewɗi. idan yalli an oɗo talibul ilm ndeɗa janna goɗɗo ndeɗa firana goɗɗo Qur'an sa firanimo suratul asr hanano kadi yewtama ko honno sahaba ɓen wuridirno e ngol ɗo suratul wal kalla no hani. idan hadith on ko hadithun sahih akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat wal Bayhaqi fi ash-Shu'ab an abi Madinah ad-Darimi. ɓeɗo karmokoɓe ɗiɗo hino filli oɗo hadith ɓe eggimo e abi Madinah ad-Darimi o wiyeteɗo Abdurrahman ibn Hafs ko non sahabajo wiyete قال أماكي رضي الله عنه قال أماكي كان الرجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا حتى يقرأ أحدهما على صاحبه والأصر إن الإنسان لفي خسر. هاري أولو صحابة أماكي عبد الرحمن بن حفص أماكي صحابة بن لا دودو سيبي هاورينو سيبي فوتينو ني جونde ما بي هاوتيني نوكوري ما بي وني يادugol ni e lawol yani alhaali tumbindiriɓe ɓe sertatano ha goɗɗo e maɓɓe jangana goɗɗo suratul asr ko fandiɗo jangana oya yani ko andintingol mo ko woni kon e muɗum ko andintingol mo ko woni kon e muɗum naforeji ko woni kon e muɗum e ko tindinale ko tindina kon e nder ngol ɗo suratul wal o maki ka sakkitorde hadith summa yusallimu ahaduhuma ala al akhar refti siɓe nde ɓe waynodira mo kala e maɓɓe salmina oya assalamu aleykum oya kadi inna wa aleykum assalam wa rahmatullah. su'al landal arngal ngal ɗo ko ngal woni landal sakkitorgal ngal man huwa al imamu al Bukhari rahimahullah ko woni imamu al Bukhari a neɗɗo sunna a sertata wiyegol Bukhari wi imamu al Bukhari maki no windi ka deftere Bukhari ko woni imamu al Bukhari ko honde tuma imamu al Bukhari woni ko jibina ko honto o jibina ko honde tuma o feƴƴini ɗum no hatto ñin talibul ilma anda no wodi woɓɓe sa inni Bukhari ɓe sikka kanko e Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab en kamɓe fof wuridi no e Ibnu Taymiya en kamɓe fof wuridi andi ko ɗum waɗi en yewtino to nane wonde Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ko hitande wulure e duuɓi 200 e duuɓi 6 woni kaɓe feƴƴini. idan daren imamul Bukhari kadi aljawabu jabagol ngol fi mo landika ma ko woni imamul Bukhari huwa Abu Abdillah oɗo kadi ko Abu Abdillah wiyete. idan imamu Shafi'i Abu Abdillah oɗo kadi Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari inde makko nen ko Muhammad geɗal Ismail yani ben makko ko Ismail wiyete soro makko Ibrahim e soro makko al-Mughira e nodditirteɗo al-Bukhari. Bukhari ko hoɗo ko inde saare hande ton no noddire telen Kazakhstan ko ton yani saare Bukhari nden jeeya ɗum ko leyɗe woɗɗitiɗe moƴƴa wonɗe takko e Chine kamɓe Chine ton kamɓe ɓattodiri sani Tajikistan Kazakhstan Uzbekistan
ɗen leyɗele ton ɗe andi ko leyɗele wonɗe hakkunde Russie e Chine e yani kamɓe ɗo woni ko hikkodiri. idan ndaare dey musidɓe julɓe bawgal Allah janal ngal bawgal Allah mawngal ngal Imamul Bukhari tawa ko ton o heɓete wona o arabejo taw koye ɗen leyɗele o heɓete takko Russie to takko Chine to o heɓe ton o ara o andino diina o wona cheikhul islam o wona karmo ko julɓe ɓen e gandal hadithe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. aray ɗum no hawni yani Allah nun hay hunde ala ko o ronki. idan wulida bi Bukhara fi shawwala sanata 94 wa 100. Imamul Bukhari kankadi koye leydi wi'etendi Bukhara ko ɗo woni ko jibina lewru shawwal ɗum woni juldandu hitande 1994 hitande 1994 gila nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feri yani hakkunde jibinede Imamul Bukhari e ferugol nelaɗo duuɓi temeɗɗiɗi ala hakkunde maɓɓe duuɓi temeɗɗiɗi ala hakkunde maɓɓe ko duuɓi 100 e duuɓi 94 wa nasha'a yatiman fi hijri walidati. Imamul Bukhari o mawni ko alyatimajo ko yumma makko woni ko ne'imo ko yumma makko woni ko ne'imo. wa tuwuffiya rahimahullah fi Khartank koye nde nokkure ɗo woni kaw feƴƴini kanko Imamul Bukhari nokkure wiyetede Khartank ɗum ko leydi wondi à peu près 2 kilos e nde saare wiyetede Samarkand. haray ko saare andanode hay so tawi woni hande tariha on mutini piiji ɗin kono har si nanoma Samarkand ko leydi andiranodi développement e hettare e karmokoɓe hari noye mayri ko nde tuma noon o feƴƴini ko yani e jemma Idul Fitr yani suumaye ñande timmi no weetude juldere nden ñande wiya suumaye timmi no weetude janngo ko julde ko ɗum woni leylatu Idil Fitr masala wiyen 29 taw ko 30 juulete ma 30 taw ko ñande goo juulete ko e on jemma ɗon woni ko o feƴƴini kanko Imamul Bukhari rahimahullah yani ɓaawo horugol suumaye handu timma ɓaawo hoorede suumaye handu timma en anda kanko so horno ha timmi no gasara mo nawnuno ko haɗayno ma goɗɗum. almuhim ko batte lewru suumaye ndun timmode mayru woni ko o feƴƴini kanko Imamul Bukhari ɗum woni hitande 256 sanata 56 wa 200 aray ko ɗo woni kaw feƴƴini kanko Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala. toriki Allah jalla wa ala yo Allah yaafomo kanko Imamul Bukhari yarlomo kamɓe karmokoɓe men ɓe fof yanganiɓe kaɗo diina kurkani ka diina. haray ko darsi min on ni hande musidɓe julɓe tedduɓe ko wattugol hilla e ɗiɗo nafooreji e to nafitora ɗi janga ɗi faama si on tigui ala takko ka siwer woni e hara saare ɓattakimo ɓay hiɗen ɗuuɗi nderga on tigui yondinora téléphone mum on janga ɗi ɗon si wawi ƴettugol karambol e kaydi egga ɗi winda ɗum ɗo wallina kañum kadi haray da'iman rewto ɗum ɗo rewto ɗiggina. haray ko ɗum ɗo woni ko wasodirɗen janngol ngol wona en yaw yeeso tun hara en ala wattande hilla e piiji goo. haray en ka dars meɗen usulu thalatha e jumare nden wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.